Diceritakan anak kucing jalanan berwarna putih yang nakal sekali. Pada suatu saat dia mengacau di kota dan mencuri seekor ikan. Dia diburu oleh polisi, lalu dia tertangkap. Dia mempunyai satu orang adik kucing berwarna oranye. Tahun demi tahun berlalu, tiba-tiba dia kaget ketika ada seekor kucing yang menyelamatkannya memakai topeng. Akhirnya kedua kucing itu berhasil kabur dari penjara dan hidup bahagia selamanya. Jangan lupa ya like and subscribe ya channel ini. Terima kasih, dadah.